All India Radio Agartala Center Tapok Paisa Studio Habsa Koglop Porinan Baginai and Sainok Pandao Koglop release Sangnai Amongka Friday and Saturday time Kotong Kamang Semalia Yavariman Kaisa they Maskang next month to High Days upon and Bagasarifika Lay Hambai again Yang recording room Mayango recording is a machine rock camera sound rock yang facing they also Koglop ni mo nuglaya kuna nukslap lailiana nung bay lambrati khelai fro siniruk man lailiana nung bay uklop beskang nglai fro mekhang nugya kuna nini nugui khapang keliyako tabuk bok khoroksani khorang khanaya kuna nini khanawi haksanya ko tabuk bok khoroksani dipor jorani lama himfro sampli srapsa logirbo jora engke bobo kok thaisa sayawi kamai thang tabuk ni kok lok ni mung bini kok soisuk nai rok tebo soinai ko himna lam sekang rusogoi haitono mithik mung tongo khawo bono lai buma kok salia mari bebak mokolo khaw kuplung simadeng setabu khumle aro phano bardi kholnai tongla kruto sanai no barno abo angle tamoni lengana ba aro nadi jorabo sawano biniko bebak urupai ma uno tabuk ni koblok ni mung sabo ba bole bono sinia phano tangi khani borok hai matongna okha bono mang tangi rekana sanna langma slaina de boba phailang ani bai thangno serang rina de boba nukjak phailang ini mekhang bini hamjakma ani waisa rina musungmani khorang bini kokthai ani waisa anana musungmani bose enggi manke ani wansukmung angke manglak de enggi bini tabuk ni koklok ni mung mukti ni mari huwi naikha mantei manjatei thaglia bini mokol ni mukti puila anonugui kapma sawi khanarajak terajak bukhani kothuma serap sakbagai angbo mokol ni mukti phuri sabo sia jora nuyungma nung simisi saki nokhani tola jorani kokno wansukte waisa wisu kabuni paisagu bukha heleng sasa osti kotrano langmaya karfru ano nung mongta khuni ruwi kelangkha mukti ni mari tabuk angbini ari tabuk ni koklop ni mung semai sai athu kiri tongma suk kokno wawi khapang dograno metep langmani tabuk gerikha hui sijapru khep enggai tongrekha sebanyak bagai ja semai narikna bagai ja semai ang tonglak asuk sal logoi khapang rebai fru jalai bisingo tei khano kesang relangnai sabo semai relangkha fru udila enggai nobar kotor bai washok ni nangjak hai khet to panthoro or diboro jengkharo lamsokjak hai naisai nugui busaphano naithokma hai athukiri mamitani horo tal kiting pilalawo tene khe kok kholei kok buti relangma abo dingkhana semai tabuk ni koklop ni mung angle hasukba hasuk berainai rok nayui berai simi thangbayo iko nasik di belai raijak rojong basajak nugyani nukma sakno gosiui nakharai karijak bodol orokha sangri phayo tongthok phayo lengla phayo ulo haino
hai ano mihimui menuyui khana sawi simi thangbayu horoksa mukumu kalanai kiri iko nahardi aguli berainai rokno bungsasuk pailaimani dilaimani muni kelek khe yafarlai thangbayu ano kok kaham sanai khonarwnai maibo janai twibo nungnai paithago waingbo choklangnai haibano riya mungsabo angle hasukba